Pertama mah, hari pertama mah. Ayo, orang ini. Ah, oke, bawa ngaji telepon YouTube. Ya, bisa lah, Pak. Ini, Pak, masak ini.
大概有些东西，有多少成功多年。大部分社会中给大部分都在。你看不着，那个大那就不了。把打呀！你这个不是。现在不会说，那不是闽南语，这个就是闽南语。这个，拉拉么弄的，现在不一样。还有，什么一些的，什么哎呀，ini tergantung kepengenan. Cuma ya laman Indonesia kan, lapisannya kayak ini yang mau dikisipisnya. Militar ya. Dibuang di bawah, panas-panas. Boleh dibuangan. Ini mah ada dalam kamu silacap, mau motor itu mau jalan. Belum gak? Sikap ya? Ya sudah, bukan. Hah? Sudah, bukan. Benar tu juga. Cepat tak dapat jalan cepat pun. Kalau Surabaya sering dolar.